Kodi mukudziwa kuti filimu ya Lada pakali panopa tikuthamangira mapati amene mukuwaona awa? Ndikuoneseni, musamachedwe kudikilira ku YouTube kuno yayi. Mafilimu timatulusa anthu amene amakwanisa kutipeza pa WhatsApp na amene amakwanisanso kugula mafilimu athu. Filimu ya Lada ndi imeneyi, ikuyamba part 1 iyi apa. Part 1 tikasesereka mungathe kuona nokha amene pakali pano ili pa 41. Ndiye kuti mapano Friday itulukaso, ikatuluka Friday imazatulukaso Monday. Mukuona 1000 kwacha yokha basi. Ndiye kuti mutha kungolipira, ndiye kuti Friday mulandira mafilimu, Monday so muzalandiranso mafilimu mukalipiranso 1000 kwacha. Imatuluka pa wiki kawiri, Friday Monday, Friday Monday. Ndiye kuti 1000 Friday, 1000 Monday. Muona muzikha mukuona ya filimu ya Lada yobeba tui, yobeba mwinaso tikuyesereni, si filimu ya masewera iyo. Tingo player tingo mangisa baba. Ndipo eniwo munate Filimu yabwino kwambiri. Tena abale anga, tena mutipushe abale, tithandizireni. 1000 anuyo mukatipasa, kungotipasa anthu okwanira 1000 kugula filimu imene, kupereka 1000 ife timakondwera kwambiri. Osati mangodikira ku YouTube. Iniyo filimu mukayigula ife tikapindula nayo, ndiye kuti timatha kuona kuti makastoma amatigula kwambiri. Nthawi zina zake tikuyenera kumaganiza tiziponya pa YouTube filimu iyi. Koma mukamangokhala chete, filimu izipezeka kuti inu mukuonera zosalira anzanu zoti azionera kalekale, filimu ikupita chisogolo, anzanu akugula filimu nayionera. Mutha kuona kuti ku YouTube ku talekezesa mapati okwana 1 mpaka 11, koma mungathe kuona filimu ili pa 41. Tinene kuti makastoma angaonera kufika pa 41 amene amandigula pa WhatsApp. Ndizosavuta, gwirisani ntchito nambala iyi 082 16255. Namba yake ndi tuchindi group so ya mafilimu ya Lada yomwe. Imene timagulisiramo, umene tili ndi anthu amene amagulisa. Manamba yake ndi amenewa, manamba yake ndi amene ali apawa. Filimu imene tikuigulisa ndithu motere. Mungathe kulipira kuzera pa manamba amene pali yote ya 088 162 5588. Ndiye pali ya 09 750 748. Yeah.